Prezidente Konsellu Fiskál Rais Hadomi Timor, Gaspar Afonso, konsidera diskriminasaun iha Timor kontinua akontese, no ema barak mak sei halo violasaun ba direitu umanu. Gaspar Afonso hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór iha Semináriu Nasionál Asegura Inkluzaun Defisiénsia iha Implementasaun Planu Asaun Nasionál ba Ema ho Defisiénsia, ne'ebé realiza iha Salaun Tower Fatuhada, tersa-feira ne'e. Tuir nia, diskriminasaun sei kontinua mosu iha rai-laran, tanba realidade iha ema barak mak sei hasoru hela diskriminasaun, inklui mós nia an. Entaun, luta hasoru diskriminasaun seidauk hotu, no husu ba membru hotu nafatin firme hodi haree no luta hasoru, no keta ta'uk atu kontra ema ne'ebé halo diskriminasaun. Diskriminasaun ne'e seidauk la'o, seidauk redús. Ha'u ida agora iha asesór ne'e, sei hasoru buat ida diskriminasaun. Ne'e servisu ema ne'ebé mak uluk pernah lidera instituisaun direitus umanus. Ita-nia na'i prezidente konvida ha'u ba reprezenta ita-boot sira, mas ami hadau malu ita-nia asuntu. Ema hakarak hatudu oin. Ha'u husik hatudu oin, ou seja, ha'u-nia membru sira, seguru ha'u, sei ba oin. Pero malu sira, diskriminasaun seidauk la'o. Ita-nia luta seidauk hotu. I sei kontinua. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, nafatin firme iha ita-nia pozisaun. Mas ba ha'u mak ne'e. Ó lalika mai lori ó-nia S2, S3 atu mai hanehan ha'u tanba asuntu defisiénsia ne'e ha'u nanain. Ha'u nanain. Ne'ebé ba ha'u mak ne'e. Ita orgullu, ita hetan ema fuan di'ak, laran di'ak sira, Semana Carnameza, Maun João sira. Ita ko'alia kona-ba dadus, ita-nia dadus ne'e iha mundu kona-ba asuntu defisiénsia ne'e sei problema boot. Ha'u dada lia ho asesora ida husi Estadus Unidus nian mai vizita Timor semana rua, parese konvida mós organizasaun defisiénsia. Nia dehan iha Estadus Unidus mós dadus ne'e sei problemátiku. Ita-nia piór liu, hanesan ohin mana dehan. Ne'ebé, ba ha'u mak ne'e, RHTO hanesan organizasaun ida ne'ebé maka tau matan ba ema ho defisiénsia, advokasia nivel nasionál to'o munisípiu, ninia field staff sira, tenke firmeza iha ita-nia prinsípiu da luta. Tanba luta ida-ne'e seidauk hotu. Luta ida-ne'e seidauk hotu. Ema balu ko'alia ilmu, ko'alia direitus umanus, fó oportunidade, mas sira-nia fuan ho laran, sira ta'uk hela ita atu kompete ho sira. Frankamente, saida mak agora daudaun ha'u sente. Mas ha'u seidauk la hakfodak no la nakdoko tanba ha'u-nia membru sira iha baze metin iha ne'e hotu. Ha'u bá tanba imi, i ha'u tenke hamriik firme tanba imi. Maske ha'u hasoru diskriminasaun oioin iha ne'ebá. Maske ha'u la ta'uk. Tanba ha'u bá tanba ita-boot sira. Ha'u tenke ko'alia franka saida mak ha'u hasoru. Ha'u lakohi bá dehan ha'u hatene buat hotu-hotu, ha'u bele halo buat hotu-hotu, lae. Ne'e prinsípiu da luta. Hanesan ema ativista, aprende husi maun seniór sira. Ha'u tenke hamriik dehan ha'u mai tanba ema ho defisiénsia. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.